gbubi ka a tura. Man ka a ŋmɛra. Man man bi ŋmɛra. A ŋmɛma a bu ma. Bɔra tɔ man bi A kuli bu ma. A kuli bu ma. Ma zam lihibu ka o tuma. Nta ka ŋun bi ʒiba lɛri ka a tuma nyɛ ma ni dɔri Ma yɛlimaŋli ka a tooi nyɛ noli tuma ka ŋun yɛn tua ka di nyɛ shɛli. Ma yɛlimaŋli ka man yɛla. Bɔ yɛlimaŋli? Yɛlimaŋli ka man yɛla man bi tua. O. Yɛlimaŋli ka man yɛla. A bi maa n tiɛha ka alaafee. Ma ni ku mali shɛli ni yɛla a zaa nyami, chɛli m paɣa tima oo, chɛli m paɣa tima, man bi bɔri ni a mini m paɣa gba mali yɛtɔɣ bihi dundɔŋ ŋɔ ni, domi ka a nyin ti a nyu a bɔri ma ni m be dundɔŋ ŋɔ ni n-yɛli ma, ka fɔɔsi n pun nyɛli ni m be dundɔŋ ŋɔ ni. Oi Hamza! Oi! A paɣa ŋɔ n-lee wuhi a lala ŋɔ bee nyin gba maŋmaŋ n-kul chibi a zuɣu n-kana ti turi ma? Oi! N kul gari kul chira a gohi n dɔɣi bia ka a ti turi ma. Oi! Ka naɣila. N chaɣa n gbaai suu ŋmani bihi maa n zali. Din ŋuna a yi paɣi ŋmana maa naai nyin paɣim baanjira maa ka paɣi paɣi shinshaɣu maa ka paai ma na duu m-be du ka n waa ti yɛn duɣi bindiri shɛli. Bee bindirigu a ni bɔri ni ti duɣi? A ku bɔri ni a di shɛli maa mi bindirigu n-ka ka n ku tooi duɣi. Ŋuna a yi naai di ti tam shinshaɣu maa mini baanjira maa. N ku tam, n ku tam, n ku tam. N ku tam. To, n ku naai maa gba. A ni naai ma paai ma na duu. Ɛɛn. Ya dahin shɛli ti yi tɔɣisi, to ti paɣiya. Ya biɛɣu maa neeya, n ŋmala ʒiri dama bɛ yaa ni goli ŋɔ yi sani, di yi tu alizumma, bɛ labi zabila. To yɛlli kam mi ti niŋ wula ti daya. To nyam, to n da naanzuwa n da kpaligu n da bɔhimbu daa. A ba nim mi yaa ni bɛ ni ti ti nahim. Eh, a ni bɛ ni ti ti nahim. Eh, ni bɛ ni ti ti nahim. Di zuɣu shili ŋun bemi zaa chisimam ʒiya ŋɔ. Di zuɣu naan zaŋ ti nya viɛnyɛɣili zuɣu. Ai. Amina ŋɔ yaa man ni mi ni mi ni shɛli. Oi ma. A zaŋ chaŋ man ku kpani viɛla gaasa ŋɔ ma maa ni. Bin kara. Naawuni zuɣu. Oi. La ala ka o ku yɛli ŋɔ niŋ yo. Yo. Ya ya yi chana. Ai, kuriga shɛŋa ni n-chaŋ ti nya. Di chani. Di chaŋ ka gari. A ni nyɛ mali buɣim zali. Ŋun mali buɣim zali. Shi yi mali ŋɔ yi chaŋ ka lana ti duɣi duɣi ŋɔ a di saɣi yi ka ku bahi di wahala ŋɔ. Nyini n-chɛ ka di yɛn ka a di bi yina di naan be. To, a ʒiya ni kana ŋɔ maa, n sa bolila Hamza ka o kana nya ma. To Hamza mi ni sa kana maa, ka n gba yɛn yɛ biɛɣu n ni shee ka n gba paagi na. N mi ti zaŋ n gba dini zaŋ ti a, domi o ni sa kana ŋɔ sa zaŋ o yɛltɔɣa ti ma. Ka di wuhi ni Hamza nyini n-dɔɣ o pa mani n-dɔɣ o. To pumpɔŋɔ mi, Hamza mi gba n-sa kana ti yɛli ma ni pa mani n-dɔɣ o maa. Dagbamba yɛli ni bia ŋuna, a yi ti nya ka bia gbibi sua sambani ni n-zaŋ li ŋmaari so, bɛ sahila duu ka o nya ka zaŋ yina ti ŋmaari maa. Nyini a ʒiya n-wuhi Hamza yaa ni pa o ma nya o ma nyɛla yuli ŋɔ. To m biɛli mi ni kana ŋɔ maa, n ʒiri bɔri ni n kana ti yɛl a ka a baŋ ni pa m biɛli nya. Domi ni sa boli Hamza na nti yɛn saɣisi ŋɔ Hamza, Hamza sa ti turi ma mi. Pɔi ka lala yɛtɔɣa ŋɔ ni nti bol o, a nini ni ka ŋun bia maa ka o chaŋ ti bo paɣa ka ti daŋ ŋɔ zaa so bi mi li. Paɣa maa mi yi lan bo mani ŋɔ n-ti yɛn ka tooni nti bo paɣa maa na ti ti ŋun Hamza. Domi Dagbamba yɛn ni paɣaba ŋmari wahu zuɣu bee pa lala? Nyini mi n-nyɛ n kpɛma. To pumpɔŋɔ a mi wuhiya ni man kaman dɔɣi Hamza. To zuŋɔ gba kana mi ni n ti yɛla ni a yɛn lɛbila NPP, a yɛn gbubila a pinshis n gbubi a bindoya ka n lɛbi NDC n gbubi n pinshis, a bi yɔhira n mi gba bi yɛn kuhira ti zaa ku yɛn domi a n nuu ka a ni, a gba nuu lan ka n ni, Hamza mi lan ka ti daŋ ni. Man ni mali yɛtɔɣ shɛli ni n yɛli ba, nyini wuhi bia maa ni o niŋ lala. Mana o wuhi o ni o niŋ lala. N yi wasa tuma ni, Hamza, pa so. To asiba ŋɔ, o tum din gari li. Asiba ŋɔ. Hamza. O kana nti parigi ma daaŋa. Ka Hamza yi chaŋ ti parigi a gba daaŋa? Saa. Hamza tuma hali nti yɛli ma, Man ŋun dan puli chira awoi n-duɣ o ni n sotali zuɣu, ka o gba daa kɔŋ paɣ bom pahi n zuɣu. Hamza n-yɛli ma lala maa. M beni ka a yɛli Hamza wula? Wula ka n yɛn yɛli? To pumpɔŋɔ bɛ yi shiri kuli yɛli ni paɣa nya ka a dɔɣi bia, bɛ ni daa yɛli ni paɣa ŋubi o bia maa, to o ŋubi di dindi bɔŋɔ. Hali a ni ka ti mi ŋɔ di yɛn chaŋmi nti nya ka o cham nyari ʒee, domin nimaani bɛ paɣ kpamba mali tima, ka a chaŋ nyari ʒee nti nya nyari ʒee paɣ kpamba maa yino n-haai. A mi yɛn haai nyari ʒee paɣa din nyɛ ban yi kuli nyɛ vuli kuli nimaani, kuli nyɛ ban nyɛ nyari ʒee tiŋ bihi, sonim nyɛ ba ka a haai ba ka bɛ kana ti ŋubi Hamza ka di naai. Di pa lala niriba ni tu ti yaa n-tabili ŋun Hamza bee n-tu ŋun Hamza tabili ti. To zuɣu man ni kana ŋɔ maa, di mi lan yɛn wuhiri bia maa ka o niŋ shɛm maa. To di mi ni ti niŋ ka ŋun Hamza ka o mala n-turi yili ŋɔ maa, n yɛn chɛmi ka Hamza baŋ ni kɔbili yi ti do sambani ŋɔ maa baŋ ni dah shɛli kpam ni yɛli ni ka di daa yina ni ʒe duɣili. N yɛn chɛmi ka o baŋ ni ti ni dɔɣi ŋun Hamza. N yi ku niŋ shɛli man ni niŋ binshɛɣu. To amaa paɣa ŋun nuuna ka sali naa paɣa bua daa yɛli ka sali naa daa yɛli ka sali na suhu ka sali naa paɣa bua naa yɛn shi paɣa bua nyin shimi o kɔligu paɣa maa yi ti yɛli ni o bɔrila gbaŋ ka a karigi zuɣu maa bɛ yɛli ma ni a bɔrila gbaŋ to di zuɣu n yɛn shi bua maa kɔligu n yɛn karigila bua maa n shi o n yɛn chɛmi ka Hamza ka o paɣa maa ka o lɛbi nantarigi ti paɣa maa ka paɣa maa ku lan tooi nyɔhi o. Ka ŋun Hamza lɛbi chaŋ ti paɣa maa ka paɣa maa lɛbi baɣa, bɛ so ku lan nina ku lan miri taba. Nyin dee a ni bahi yɛltɔɣa ŋɔ bee a nuu paya ni niŋdi binshɛɣukam? N nuu paya, amaa kubu maa ŋuna, kubu maa ŋuna m-bala, ŋun ŋɔ yaa, ti chɛri o mi yaa. N kuhirimi maa. Ti chɛri o mi yaa. Ŋun maa di kushimi yaa, bɛ yɛn ni leei Yaawun baŋ yili lola baŋ gbali ka bɛ ti ti o bia n-gbaai ka o zaɣisi maa. Hal a gba di kushimi ni n-kum o, ku saɣimi ni n-kum o. Di chɛrimi yaa ka di wum o ka o tabi ya ka sa saajɛɣu ni. Ɛhɛin, o ni ti yim lala di bi niŋ, di wumdi o mi ka o tabi nya ka sa saajɛɣu ni, ka o ti lan kana nti do ti naba ni ŋ-ŋɔ. Ka o tabi nya. Hamza! Ma, ma Hamza! Ka Hamza ku yɛli ba hal nti tiri n ninni. To di zuɣu Hamza ŋun ŋuna o bi miya binshɛɣu din nyɛ ma. O yi di mi binshɛɣu din nyɛ ma o naan ku kpɛhiri ma nini. O yi di mi binshɛɣu din nyɛ ma ŋun ŋahibu ŋɔ o naan ku kpɛhiri ma nini. Bia diɛmdila ba yili polo ma ba ni ma yi polo. Ah! Biɛrim. To biɛrim zaaha, biɛrim zaa nyɛla Hamza tuma maa ka kpuɣila o paɣa maa n-yi yili ŋɔ. Eh? Ka kpuɣi o paɣa maa n-yi yili ŋɔ ni o ku chɛ o paɣa maa ka n zaŋ o ŋuri. Di zuɣu o kpuɣi o paɣa maa n-yi yili ŋɔ. Ayo, Dagbamba ni yɛli maa. Dahin shɛli n-kani mi ka n yɛn bo o shee. M-bo! Dahin shɛli n-kani ka mani a ʒiya Aji Fati ka yɛn bo Hamza shee. Naawuni niŋ alibarika niŋ a ni. O yi ti labimi na ka m beni, oho, o mi yi ti labimi na ka m kani, o dini m-bala. O yi yina n-gili, o tabi n-nyɛ o ba ko saha. Amaa m yɛn chɛ Hamza taali hal ka bɛ ti kpabi tiŋgbani. N ku chɛ o taali. Ai, n ŋɔ yaa, a ni nya zuŋɔ so ni yi ku yɛli ni ka o paɣa bi tiri o ma jilima, Dagbamba yɛli ni nir yi zaŋ suhu kuhi o puli ni ka mooli ka naasa nyin guui maa, wai nyin ŋɔ ŋuna sutuɣu ni ka o zaŋ ni o ti tum a. Bee pa lala? Doo ŋɔ yi ku kpuɣi paɣa ŋɔ na piligu piligu n-ti naan yɛli a nya m ma so n-nyɛ bala, a nya m be yaa ka zaa, o ka a barika, ŋ-ŋɔ piɛbirila ʒiri ka niŋdi ŋ-ŋɔ. Ka paɣa ŋɔ a ni o ti zab bee ka yɛtɔɣa bi ti ka a ku zaŋ ya ti ya ni o turila yi manima. Dabba maa m-pili ni tiri paɣaba maa. Hamza, To di viɛla. O paɣa maa ni be biɛri shɛli hal ka o ti kpuɣi o yi maa o kɔbili ni. Din di o ni labi yiŋ polo. N ni mi la nyin ŋɔ a nuu pali o zuɣu. To a mi nuu ni bi pa o zuɣu maa, m mina ti ni laɣim luɣ yini m-baŋ ti ni yɛn niŋ ŋun Hamza shɛm. To ŋuna. To. Maliya. Ba Hamza. Dina n-labi ba. La. Chɛli la, din tooi niŋ ka biɛɣu ni ka pipe maa saya ni. Ai, ma ni ku bɔri ni n tooi pali. Biɛɣu ni bi sa nyo pipe, bi sa nyo, so chɛli n-ŋɔ maa. La o. N bɔri ni n chaŋ amiliya yi ŋɔ ka kana. Jɛrikan nim maa wuna, a ni pɔbi shii li. Di saɣiya, di saɣiya ku chɛla biɛɣu ni bi sa nyo pipe. To. N ŋɔ yaa, n kahila nɛb chaɣu n kana. Nɛma ŋɔ maa di na niŋ paɣa n To, to. A mi zuŋɔ bindirigu a ti yɛn dira. Yɛla maa. Ka ka ti di pun jɛlɔ. Jɛlɔ. A ni mali biɛla sa ma nyini pun duɣira. To. So maa ŋɔ mi So niŋ jɛlɔ bo. Ka chɛ zuŋɔ dama ka so ku biɛri ni. Ka nyin bi yɛli ma nyini n duɣira. A mi kaman a ni ku bɔri bindiri shɛli di ka taali din kaman yɛn chɛ chintaaka. To dama di niŋ ni niŋ jɛlɔ maa. Na chaɣ n gbaai susu nyɛ bihi maa. Mustakima di niŋ ka a chaŋ ti kpuɣi Mustakima na. Ɛɛ o saha yi paai n chaŋ ti kpuɣi o. Nyɛma ŋɔ gba galisi gbaai susu yi biɛni. Di zaa m-bala boo? Ɛɛ di zaa m-bala. Lihi nya shɛli ti niŋ biɛni. Ɛɛ lihi nya. Ma, ka wula ka m ba ti lan yuui a? Nyimbu wahu maa amiliya, o daa chɛbisi ma ni bakɔi dibaayi ka ti yuui yuui shɛli o ni yuui ŋɔ maa. Mi ka O kana zaŋ chaŋ tuulis polo, o ni chaŋ harika shɛli maa ni di na bi niŋ. O kɔɔli nyini bɛ o. O kana. Nyɛbi. Ka chɛ a ku tooi chɛbisi bakɔi dibaayi ka chani goli ŋɔ ni. Zaŋ chaŋ tuulis tam o kana. Ma tuulis yaɣiya nyimbi kaani dabisa maa. Bee tuulis palli ya. Bee din ti kanna ka o yɛn kana. Shee yi suhi adua to o ni chaŋ chandi shɛli maa ka di niŋ ti ti. Ka naan tuɣi kuna ka di viɛla. Paɣa n-ku ti ka o viɛli ma yaa ka mali chances yaa o ni mali chances because a yi educate ŋɔ di tu ni a diri a maŋa. I say educated kaman man tatabo. Yes, because a bi educate ka nyɛ big girl like mani naa zuɣu a ku tooi kpe kpamba bi sani ni bi ti a form ni a fiili. Wow! Abba, wula, bɔ zuɣu ti bi bela kamani ŋɔ? Ti luɣ shɛli ka bi ʒi ti kuna ŋɔ, yiŋ ti believe la ti maŋa because wula, we are somebody. Paɣa ni paɣa yiŋ o n-fiiliri fɔŋ fɔŋ. So ka ninsal zaŋ sansa nyɛli ŋɔ, Naawuni niriba gara ni bɛ yɛri, yɛriga, Hey! Tim ma kuɣu maa ni ka n ʒimi. A bi wumda? Yi ŋun niriba faanfaai kpe ka bi niŋdi dinni maa. Ma din ka yɛn kpuɣi ŋɔ. Ama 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 ni yi bi taɣi niriba ka o zaŋ wahala a yɛn dila wahala ka shɛli nya because yaa a nya a ku nyɛ tooni ka bi kpuɣi ma ni ti paai naawuni ka n nya shɛli ti bi tu ni di biɛra a doli mi ka n waha waɣira maa because di mi tiŋgbani niŋ dirila shɛm. Form ŋɔ yaa ni se yaa n fiili ni ŋuna yɛn nyɛli. Hey, hey, nyini n fise kam na. Tamba pɛn na yaa. Naawuni zuɣu gomnanti a yaa nina maa ka bi ti so yɛn fiili mi. Niŋ yom. Wow. Niŋ yɛn di fiili bi ti gom o. Kpe, n kpe. Niŋ yom. Oi. Oi. Now, laɣiri ŋɔ yi kana ni dim maa. Laɣiri ŋɔ yi kana tamali ni dam. Laɣiri ŋɔ yi kana tamali bipuɣinsi ni zo n-kpɛma ka bɛ tia sɔri maa ka chɛ. N ni saha ka bɛ tima jilima dundɔŋ ni. A nyɛ bɛ this kind of this imagine ku zom Naawuni ka a ba mini a ma ka bɛ tiri wahi ni a chanila shikuru. Pen, common pen, pen bɔ, I mean tiko pen bɔ bee long pen zom naa di ka kafa gba aba. Oh God. To chama chama ka bɛ fiili bɛ phone. Hey, bɔɣilira chama. Hey, Maiza. Muni. La ilaha illallah, baby boy. People don't know but who but how tell her. Nyini, ara ba bo gbang SS phone na SS man da your face. Fama, do yiri mbarimma, do yiri nchirim ma lallalma kan ba yori shema. Yuri ma be yanga, kan ba yori sanya. Abba kan kul ka ku ma. Kan education ka poor, kan short plan shi gino. Nonsense. Shema. Abdul Malik ne ma. A B F Z Malik. Capital S. Ah. Capital S W K V L S S Z. Hey, Abdul Malik ne ma. Wow, nyama. Bari ma san da filo. Ah, chema ah phone number. 4 8 3 6 9 3 3. Hey, you know. Eh, hey, mzee. Mzee. Don solo you know house number ma wula nyal ma. N kan sabi. Ɔyɛ ma ti kpɛna yili ŋɔ n-chaŋ yuun pia ka ʒi yili ŋɔ house number. N birimmi. Bini ŋɔ maa, n birimmi. Ma eh Mo ka ma na wo yili ŋɔ. Aba yi ku boli yom bo ka zamba So a tuno ma za ʒi yili ŋɔ house number DB3, a ʒi DB3. Oh, DB3. Gospel money mash. Ma me V U capital S. Nyama, le maa zuɣu ni o. Le maa zuɣu ni. Naawuni zuɣu ka laɣim ŋɔ yɛn nuna zaa yɛn gbamla tiŋa n jɛm ma yili ŋɔ. Zuɣu yɛn ni nyɛ shɛm bala. Naawuni zuɣu ka yɛn ku zaŋ laabihi ŋɔ vaɣisi doo maa. Naawuni zuɣu ka mi kpɛna duu di doya. Ma kɔre n pali nyɛ dabba maa puuni. Kɔre. Ai, dokulan na. Eh, to yaran bana na wani su. Ka ce so ŋuna malila san. Bɛ niriba alansi. Ai, sabu chai bɛ laɣim chani chani. Ai, ma, din toba. Ai, n diri mi ni ti taba. Auntie, Sister, di malila n baŋda Samara. Wow. Kai, don a yini shiri bala. Ah, n ku nyarila a daamiliya dali pictures Facebook. An daa niŋ amiliya. Oh, eh. Naawuni zuɣu ka ku like, ka ku like like o. Ka yɛn Naawuni ni che ka n ti N nina ayi ku pala. A nyɛ Naawuni. Ashe zuŋɔ. Oyi. Samara, Naawuni zuɣu n suhu gbaagi a pam. A viɛli pam, a ni daa viɛla bɔ. Sister ŋɔ a yɛla nyaɣisi o. Naawuni zuɣu ka viɛla ka n suuya. To, n na chanila paɣiri a so yili. Oh, man durila palli ŋɔ ni ti da. Naawuni, din ŋuna tim maa kuuka. Zero two four six 87 88 72. Kachi. Kachi ti yɛn ku be nyaaŋa n durila palli. Mi gba chanila paɣiri a so, n mini shɛba n-chana. Bɛ mi guli ma. So ni chaŋ, man bee ni deegi a contact. Samara, maa bi bɔhi ma yuli. Oh, gafara. Ti zaa ni bɔri yom maa. Naawuni zuɣu. N yuli maliya. Oh, to. Di nyɛ binshɛɣu. Tin ku mali contact. Ni bɔla. Okay. Din ŋuna chaɣ tiri n-chana. Ka durila palli. Ka yaa chaŋ man je tɔɣisa n ka nyama. So aku biɛla ma zaa shɛba. N gba zo ni kana n sani. Ye n gba zo ni kana n sani. N gba chaŋ ni ka chaŋ ka chaŋ. N gba di nyɛ shɛm kam. Ai, ŋuna. Ŋuna. Hello. Di bi lahi bahi. Bo ka a bɔri maa ka n kpe n-ti Hello, Sister Malia. N bi yɛl a yɛn bi bɔri ni yi ka a gɔŋ kooliri ma lala. Eh? Wula? Bia n-nyɛ ma? Chɛ ka di zani a tariga. N bi bɔri li ni. Dim solo n de n bɔha mi nya ti yɛn di bindiri shɛli. Wakati. Man de n bɔhimi n bɔri bindiri shɛli ka n di duɣi zali ka a naan kuna. N ti kooli na n bɔhi ka di ti ku nyɛla halli. Alo, Sister Malia. Hello. Yes, n di kooli mi ni n bɔhi a nya ti yɛn di bindiri shɛli ka n di n duɣi zali ka a naan kuna. Naawuni zuɣu m mind be shɛli polo ka n pick call maa. Naawuni zuɣu. N tum taali mi ni di yɛli yɛltɔɣa shɛli taali. Hello. Hello. Ya mind be shɛli polo ka n pick call maa. Ya ni di yɛli a yɛltɔɣa shɛli maa ya n tum taali. A tum taali? N kunna. N ni kuna pumpɔŋɔ. To. To wumiya. Oi. Yaa n Duuma Naawuni, m paɣiya di pa nyini naɣila ŋuni. To, n Duuma Naawuni, ti chaɣ maliya bɛ ŋɔ maa, iin, ka chɛ sandaan shɛli o ni tum ŋɔ maa wuna. Wai! N wum nyaɣisim, iin, n Duuma Naawuni, ti chaɣ o kpɛbu ku bɛ ŋɔ. N wumda ni di be duu maa network di ka dini n-chɛ ka n zaŋ yina sambani ni maa. Di kumiya a din kana Fatima di yɛrima la ka a di shɛli dini maa ka sista Adija dini maa gba kana ka daa bɔhi ma saba dana ni m gba dini maa kana ka wula n-chɛ ka man dini maa na bi kana. Oh, di ŋɔri baŋ network n na hangili maa. Network bo. Din ŋuna n kanna. Fufuli ya ma nimaani n kanna. Ohoi, Naawuni. Naawuni beni, dini ŋuni ku gari ŋɔ, sahama beni. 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 N ʒiɛla gom yɔɣu. Ai, oi Naawuni. Mbɛ, Naawuni zuɣu, ti daa bi register gomnanti a yaa luna la. Ma ni daa chani n-ti fiili, ma a daa ʒila kpe ka n fiili li ka zaŋ li. To n tab maa dina maa ni di kumya ti niriba anu. Zirri, zirri, zirri. Ni di kumya yaa. Zirri. Ka n yɛn boli shɛli ka n di maa na bi kani ka bɛ ni neei to ni di hangila shɛba dini. M beni, m mi dihimi tabili gomnanti dini ŋɔ di bi feelira. Naa ŋɔ di yɛn kamina n-diri mi ka a ni wuhi a binkara. N-diri yɛn chami ka ti chɛ nyuli ka mi di yaa ka wuhi ti maŋa. Man diri nyahibu ka bɛ kpuɣi ma na ti pahi zuɣu. Din dali ti yɛn bahi la nyuli ka vuhi zuɣu. A baŋ yɛli o, Di zuɣu n-dali a nya di yi ti kana ti wayanim ŋɔ maa ni ti duu siili maa, man doo din dii lan ka o sani maa, di di gom vuvuya ka jɛŋgbara di sɛviri ti pam. So di yi kana yɛn chami ka bɛ taɣi ti ti yɛn je bee POP. A bi nya? Ka chɛ ka a da India wear ni long dress nima. Ka naɣiri kam beni nya m bo ni bɛ ti chana n ti chana ka bɛ yɛn nimashi n chani ŋɔ bɛ yɛn ni nimashi ya ka bɛ yɛli o biɛligu o walijina n doli o maa ka di mali yaa ka kamani dee ka ka di wɔra di zaŋ bɛni di wɔri n yi ka kana. Naa ni tibisi ni. Ami. Wai, ni maa shiri ku ti yɛli ŋɔ. Ai! Wula, gwaji ti van pali baaji maa m-bala. Ehe, di niŋ ŋuna n-jɛli. Man ni ʒiya ŋɔ maa yaa, kaara ni n zuɣu ka n yɛn dali. A bi wum ni bɛ ni booni so Nimaas big girl maa? To mani m-bala. Man bi yɛri chinchin nɛma. Chinchin nɛma bi veeni ma. Ti ni tab yim na boutique ni selection. A baŋ ya boo? So ti ni big girls ŋ-ŋɔ maa. Ti mi bi yɛri sometimes tulaasi nyɛ tin da lala chinchin bihi ŋɔ maa gba ti yɛn zaŋ limi niŋ kaara. Kaara niŋ ka ti bɔri ni ti zaŋ niŋ because di yi nyɛ maɣim din ŋuna tinim tinim tu ni ti niŋ maɣim maɣim yimna ti zuɣu. So maɣim ni yina ti zuɣu ti yɛra ku teeki ni nɛma. So even.